sayo tayo ramparunday. So, ayong adlaw kaninyo tanan. Happy Father's Day. Let's go, let's go. Then, fresh from the farm. Sorry, taday. Wala ko si Anita Uday. You can miss South Town. Pero nasa rin kay Saro, grocery time. Everyone, Happy Father's Day to all. Happy Father's Day, Tel. Kumusta inyong adlaw, guys? So, let's go, let's go. Grocery time. So, muna mo grocery dahil para pang mga baon sa mga pagkos. Manawis kaya, pana-finish na siya dahil. Askay dahil, dagang tao dahil sa Isano dahil. Okay, galing niya. Asa na si Ansel, galing niya. Ha? Busog na niya siya dahil. Nanatil, nanatil. Napit rami dire kay madunig minteryo. Ano na ni dahil. Nagantao dayo. Nagan mas nagbugas na rin. Ako favorite na drink mo. Happy Father's Day. Ina na din. Happy Father's Day din, oy. Happy Father's Day. Papa. Papa. Lolo. Una kong binahan na. Happy Father's Day to all, Papa. Egg fry. Free taste day, free taste, free taste. Tama. Lagi gutom na si Antel. Free taste, free taste. Ako, free taste day. Hindi na ko halang. Nasa mga frozen dito. Pag-uod namin ni Antel. Wala kami ni Antel. Kaya pag-uod namin. Kawano na po.